Nga lo siapa. Oh. Pe nga ko cang. Zoom khan. Zeitin le? Zoom khan ngah ṭhan ko cang. Si maw? Si. Zoom kha voikhat voihnih kan van tuah ah khan a lang ngah tawn lo bantukin um na dakaw. Si. Kan van thawk lai. Share in van kan bawm cio ta u law chikkhat te. Se religious and political voice in tuzing ah nan kut kan tlaih hna. Tuzing he biaknak lei kong he pehpar in theih awk hngalh awk ṭha tiah ruahmi crusade timi a chuahkehnak ai thawknak kong a tuanbia a si ah cu khawh cun free will timi duhthimnak timi hi kong he pehpar in hi topic pahnih hi tuzing ah hin hika hin biaruahnak kan van nei lai i ka hin an kan ngaitu hna zong nih share-nak te khan van kan bawm cio law a hnu a zohmi zong nih hi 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 biaruahnak te hi tam deuh nih kan van theih khawh nakhnga ding caah khan timi kha hmasa bik ah van sawm kan van duh hna. Cun tuzing caan zong ah hika hin Pathian bia ruah ding ah ka hin caan an kan petu ka hin Reverend Dr. Rual Uk cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi zong kha sa bik ah van chim hmasat ka van duh. Ese tuzing ah bantuk in caan ṭha na caan sunglawi na van ka pek cah khan kai lawm tuk timi kha van chim ta ka duh siapa. Cuti si ahcun se tuzing he kan biaruah dingmi he tlawmpal te a sau zong van sau deuh kho men. Cu ruangah cun detail deuh in tuzing ah hin duhthimnak timi hi zeitindah a maru taktak, a sullam taktak a si timi hi tuzing caan ah hin van hal, van kherhhlai deuh kha ka van duhmi a si. Cucaah cun hika the free will timi lei, free choice timi lei tu ah hin biatak deuh in khan detail deuh in biahalnak zong kha van neih khawh ka van i zuam te lai i cu hlan te ah hika hin kan bia ruahnak chungah van lut colh ko usih law Crusade timi hi Laimi nih cun kan chuahka in ti ko usih law a min cu kan theih. Asana balte in crusade hi zeitindah a chuah le zeitindah ai rak thok le zei bantuk in dah hi thil hi a rak can timi hi keimah hmuhnak ruahnak ah a thei fiangmi hi Laimi chungah hin kan tlawm deuh lai dah tiah ka ruat. Le crusade timi hi keimah zong hi 2020, 2014 lawngah khan Facebook ah ka hawipa nih ca rak ṭialmi ka hmuh le crusade timi le ral an i tuknak hmanthlak kha a rak tar le mah hnu khan ziah crusade timi hi zeidah sullam si hna timi kha detail deuh in khan ka van zoh hnu lawngah khan kai van fiang. I Laimi nih Khrihfa kan si bantukin crusade cu tuah pengmi kan si caah crusade cu a min cu kan theih lai natein zeitindah sullam taktak ai thawk ning timi hi a theimi zong kan tlawm deuh kho men. Cucaah cun hi crusade hi fiang deuh in kan van theih khawh nakhnga ding caah crusade a tuanbia te hi nangmah nih na theih khawh tawk te van kan chim ta law cu khawh cun biahalnak chungah khan kan van lut colh thluahmah te ko lai. Kai lawm. A si le a sunglawimi i tonnak kan van nei kho i lawmh awk ngai si. Kannih Kawlram caah cun hi bantuk caan ṭha hmuh hi a har ngaingai hi ralbuainak chungah kan um i ruahlopi in internet line zong hi chikkhatte an kan phihpiak lengmang i online in biaruah khawh zong hi caan hmuh hi a har ngaingai. Le atu hi ka khualtlawnnak in Rangoon ah ka um lio si i Rangoon tu ahcun internet line hi atu tiang ka phak hnu ahcun an phit ti lo i kan hnunglei Tahan ka um lio te hna, Halkha kan um lio te hna ahcun Dum hmang in hi bantuk biaruah kan duh zongah hin internet line kha kan ngei lo i kan i ruah cuahmah lio zongah hin line kha a tla kho. Cu bantuk in kan ngol caan zong kha a um tawn i atu caan hi ṭha tein kan i tong kho i lawmh awk ngaingai si. Keimah zong kai lawm i. Cun tutan i kan biapi hmasa deuh hi crusade timi hi Tu lio ah crusade kan neihnak i a zan khatnak paoh ah hin crusade hi zeidah a si? Zeitik hrawng ah nan rak hman? Zei bantuk in dah an rak hman? Nihin ah hin teh zeitindah kan hman lai? Timi hi fianternak hi ka nei zungzal. Thah lo tein naite zong ah khan Khampat ah zarh khat, Myohla ah zarh khat, Tahan ah zarh khat, zarh thum crusade cu kan nei i a zan khatnak paoh a voi khatnak ah cun zeidang ka chim bal lo. Crusade timi a sullam an rak hman ning le a caan zeitik hrawng ah dah an rak hman i zeiti set in dah hi crusade hi an rak hman timi biafang fianternak hi tutan zongah hmun thum te ka nei i Hmailei zong ah hin crusade kan neih ah hin mah hi kong hi fianter ka timh zungzalmi pakhat a si. Zeicahtiah cun kan holh a si lo ti cu fiang ko i Khrihfa kan sinak ah hin kanmah holh a si lomi kan holh bantuk i kan hman lengmangmi lakah ai telmi cu crusade timi cu a si i hihi zei set dah a si? Zeitik hrawng ah dah an rak hman? Zeitindah an rak hman ning a si? Timi kha ka fianter tawn bantukin tuzan zong ah hin van fianter ṭhan ka duh ngaingai. Le crusade timi cu Mirang holh a si tiah kan theih ning a si ko lai i Mirang nih hin mah hi biafang hi khuazei in dah hman hram an rak thok i khuazei hmun ah dah an rak hman timi kha kan zoh cu a herh ngaingai i a hram taktak cu AD thongkhat le za le thongkhat le 120 hrawng khan aa rak thawkmi si. Hi biafang hi biatak te i hman hram an rak thawknak cu AD 110 in 120 karlak hrawng ah khan a si ti hi fiang tein kan theih a ṭha i cuka ah mah hi biafang a ratnak a chan cu Muslim biaknak nih lenglei ral thawhnak he Khrihfa ram cheukhat kha a doh i a tei tikah kha a teimi ram paoh kha Khrihfa hna kha anmah duhthimnak ruangah si bak loin an duh zongah duh lo zongah Khrihfa hna kha Muslim ah Kawlholh kan i hlan ahcun ana bakin Muslim ah a canter hna. Cu lio ah cun vawleicung ah hin Khrihfabu timi denomination hi pahnih lawng a um kan ti ahcun kan pal lai lo. Pakhatnak cu uh, RCM tiin kan theih i Roman Catholic Mission a si i uh, a sining taktak ahcun CC Catholic Church ti kha rak si. Asinain an hrampi kha Rome khua a um tikah R kha ai tel i Roman Catholic Church tiah kan rak theih. Le a pahnihnak cu Greek Orthodox pawl hi an si. Mai bu nih lawnglawng hi vawleicung ah rak um, bu dangdang a rak um rih lo. Cucaah cun RCM hna nih khan Muslim nih Khrihfa ram a doh i a teimi paoh kha an duh na lo buin Muslim ah aa na i a cantermi hna kha an ruah tikah an lung a fak ngai. Cu ruangah cun mah kha kan chuh ṭhan hna lai i Muslim ah an cantermi vialte kha Khrihfa ah kan canter ṭhan lai timi lungput he RCM nih cun kha Muslim ral kha rak do. Cucu Crusade timi biafang ai thawknak a si. A sining taktak cun Crusade cu anmah Mirang zong nih an hrilhfiahnak ahcun Holy War tiah an ti i kan Lai holh ahcun a thiangmi raldohnak tinak kha si. Anmah Arab holh kan ti lai cu anmah Muslim pawl nih Arab nih an hmanmi biafang ahcun jihad timi a si. Jihad in a rami si i khakha Mirang nih Holy War an ti i a tawinak in Crusade timi biafang kha an rak hmannak cu si. I fiang tein kan chim phanglang tein kan chim ahcun raldoh si ko. Crusade timi cu raldoh si ko. Nei dangpi ka si lo. Le cun RCM nih khan Muslim kha lenglei ralthuam he bak a rak doh tikah hin Khrihfabu tuanbia kan cawnnak ah hin Bible sianginn ah kan cawng i cuka ah kan cawnnak zong ah fel tein an kan chim i kan hmuhmi cu RCM nih hin voi riat bak crusade a tuah. Muslim ral kha a rak doh. Cu voi riat chungah cun voi hnih lawnglawng a tei. Cuticun voi ruk cu a sung. Voi ruk kha raldohnak hi a sungh tikah khan Muslim hna nih khan Khrihfa rel cawk lo a rak thah hna. Tam tak tak a rak thah hna. Le voikhat hna cu RCM nih cun meeting an tuah i zei ruangah dah mah hi raldohnak in kan sungh lengmang hnga timi kha biaceih khuakhannak an van nei i cuka ah biachahnak an tuahmi cu raldohnak thiang kan doh lio ah hin raldohtu lakah hin a thiang lomi an um caah a si lai. Nun a thurhnawmmi, a thiang lomi misual an tam tuk caah a si. Cu ruangah cun a min ah raldohnak thiang holy war a si bantukin raldotu hi mithiang bak thim hna usih law an ti an thim hna i cuka ah cun ngakchia hei kannih Laiholh ah mino kan timi hi tleirawl pawl nu le pa sualnak a tuah rih lomi tiah an ruahmi tleirawl tete kha an thim hna i cuticun Muslim ral doh dingah an kuat hna. Cu tan ah cun zeitluk in dah an min a rak chia ti ahcun raldohnak hmun an phak hlan ah tlang le tlang karlak horkuam ah an dihlak in rawlṭam tihal in an thi dih ti si. Muslim zong nih an rak that lo. Khathen rawlṭam tihal bak in thong tam tuk kha mino kha an rak thi. Kha tuanbia kha an kan cawnpiak tikah zeitin dah an chim ti ahcun Khrihfa sinak i a muih lio caan tiah an ti. Mirang holh i an kan chimhnak nak ahcun Dark Age of Christianity ti bak si. Khrihfa sinak ah a muih lio bik caan Dark Age bak a si ko ee tiah an rak ti. Zei ruangah dah cuticun min zong an bunh i RCM kha voi riat crusade a tuah i voi hnih lawng a awngmi nih voi ruk a sung i cuka ah rel cawk lo Khrihfa kha Muslim nih an rak thah hna ti kha kannih RCM in a chuakmi Protestant hna nih zeitindah kan hmuh ning a si tiah cun RCM nih hin a tuah lo ding a tuah caah a si ti kha a phi kan chuahnak a si. Zeicahtiah cun Khrihfa hi hmu khawhmi le theih khawhmi le tongh khawhmi ram a dohtu ding kan si hrim hrim lo ti hi Bible ah fiang tein a rak um i cu Bible cu ka van rel hmanh lai i Efesa dal ruk caang hranak in ka van rel thluahmah lai i ka rel dingmi Bible hi keimah lemi si. A donghnak ah u le nau hna, Bawipa le a liannganmi a ṭhawnnak ah khan i ṭhawnter u. Khuachia hlenthawinak chungin nan dir khawh nakhnga Pathian ralthuam tling i thuam u. Zeitintiah thi le sa he kan i pai lo. Asinain kan dohmi cu bawinak le nawlngeihnak le hi vawlei khuamui lakah biaceihtu hna le vanlei ah a ummi thlarau sual hna khi an si. Cucaah ni ṭhalo ah khan nan dir khawh nakhnga le nan tei hnu zongah nan dir khawh nakhnga Pathian ralthuam in i thuam u, a ti. Cu Pathian ralthuam a timi cu pakhatnak ah dinnak kha taisawng mai hruk u. Pahnihnak ah nan kedan ah nan i danh dingmi cu thawngṭha chim lungthawhnak kha nan kedan ah dan u. Cu vialte hnu ah zeidah a si ti cu a pathumnak ah cun zumhnak timi can ah hin phaw ṭang phaw kha an rak lei hlan lio raldohnak ah fei le nam law an i doh caah fei le nam an sawh khawh lonak an ṭang ah phaw an rak nei. Cu ṭang phaw can ah cun zumhnak kha i lak u a ti. Cu hnu ah cun khamhnak kha luchin caah i chinh u. Khamhsi i hngalhfiannak kha nan luchin ah nan i chinh lai timi kha a van chim. Cun a tanglei ah thlarau vainam caah Pathian bia kha i tlaih u. Kan vainam, Khrihfa vainam cu Kut i tlaihmi mi thahnak ding vainam kha a si hrimhrim lo i kan ralthuam lakah kan vainam ding cu Pathian bia kha i lak u. Cucu kan ralthuam si. Cucaah cun zei ruangah dah RCM nih khan voi riat crusade a tuah i voi hnih lawng a awngmi nih voi ruk a sungah rel cawk lo zei ruang dah an thih timi a lehnak cu a tuah lo dingmi a tuah caah zeidah si a tuah lo dingmi cu taksa ral a doh caah si ko. Hika kan Bible ah kan dohmi thi thi le san si lo. Cucaah kan ralthuam zong kha hi ralthuam hi tling tein a chim i ralthuam a cunglei a chimmi pali hna kha i kilvennak defend laknak si. Satan nih a rak hlen tikah defend rak laknak lawng te si. A panganak i defend lawng si loin kan ralpa kan tei khawhnak dingah kan vainam kan i lak dingmi cu Pathian bia si. Cucaah cun ka chim cang kha. Crusade kan nehnak paoh ah hin a voikhatnak ah ka chimmi cu Mathai dal dal li cang khat in cang hlei khatnak kha a lian a nganmi crusade ti hna a caan ah tlang ka tar i cun i zohchun awk kha a tlakmi crusade ti zong tlang ah ka tar i cuka kan hmuhmi cu zeidah si ti ahcun Jesuh le khuachia i dohnak kha Mathai dal khat dal li cang khat in cang hlei khat tiang an khaka khan Jesuh nih Satan he an i doh i crusade an nei ah khan zeiindah a tei timi kha a teinak taktak cu zeidah a si ti ahcun Bible ah ṭha tein a rak ṭial i cucu zeidah a si ti ahcun a voikhatnak ah Satan nih lung ka changreu ah canter law ei ko ngat a ti tikah Jesuh nih cun Cathiang ah pei minung hi changreu lawng na nung lai lo i Pathian kaa na suakmi bia a nung deuh lai tiah ṭial a si kha. Kan Lai Bible thiang in ṭial timi biafang kha mang lo mu. Cathiang nih pei ti lawnglawng a hman. Asinain kei ka lehmi Bible ahcun tiah ṭial a si. It is written. Written words kha Jesuh nih a lak. Jesuh nih biathar a chim lo. Satan kha biathar a do hrimhrim lo. Ṭial ciami cathiang bak kha ai lak i a do. A voi hnihnak zongah khan Satan nih biakinn par palek ah a kalpi zuang law a ti zuan a fial lio ah khan Jesuh nih a ti cathiang nih pei Bawipa na Pathian na hniksak lai lo tiah a ṭial kha ṭial ciami a lak ṭhan. Cathiang. A voi thumnak ah a voi thumnak ah ka bia law vawlei cung sunparnak vialte kan pek lai a ti lio zongah Jesuh nih a ti Cathiang nih pei Bawipa na Pathian lawng na biak lai amah lawng lawng na ren lai tiah a ṭial kha ṭial ciami Cathiang hmangin Satan kha a doh i a hnu bik ah Satan nih a kal ta ti kha kan zeiin a kalter Cathiang kha ralthuam si cu ruangah cun kha hmailei zongah kan philh ti lo dingmi a biapi taktakmi cu hlanlio ah RCM nih crusade a rak tuahmi cu ralthuam ah cathiang hi a hmang lo. Hi cathiang hi ralthuam ah a hmang lo i a kut in fei le nam meithal kha ai put i Muslim kha a do. Thisa ral a rak do. Cu ruangah voi riat crusade ah voi ruk a sung i cu caan ah rel cawk lo thah an rak sinak zong kha a tuah lo dingmi a tuah ca si. Cu zeidah si? Thisa ral a rak doh ca si. Khrihfa hi thisa ral dotu a si hrim lo i kannih kan dohmi cu khuachia nih minung a hlennak kha Pathian biatak hmangin kan doh lai i cu khuachia nih a hlenmi hna cu Pathian biatak an theih lawng lawngah an sung i khuachia nih hmunhma a lakmi vialte kha Pathian biatak nih a ṭhawl lai i Pathian biatak nih hmunhma a lak lai i minung nunnak chungah khan Pathian pennak a thar in tlung lai. Cucu Bawipa thlacamnak ah kan cam tawnmi na pennak tlung cang ko seh kan timi cu kan chungah hin khuachia nih pennak a nei ram a nei i kha khuachia pennak a ram kha zeinak kan do Pathian biatak lawnglawng Jesuh nih tiah ṭial a si tiah ṭial a si tiah ṭial a si ṭial ciami cathiang hmangin Satan kha a doh tikah a rak tei i cucu kan i zohchunh awk ah a biapi tuk mi a si caah sau deuh in ka van chim i Crusade timi cu raldoh si kan dohmi zei hmuh khawhmi thil le sa ral kan do lo. Kannih raldohmi cu hmuh khawh a si lo nan a um bakmi Satan rianṭuannak minung nunnak chungah hmunhma a lakmi vialte kha Pathian bia hmangin kan ralthuam vainam hmangin kan doh lai i cuticun kha Pathian bia thil ti khawhnak a ṭhawnnak kha kan hman ding bak a si i cuticun Baibal pakhat te ka van rel ṭhan hmanh lai i Hebru tal li cang 12nak ah kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun ka van rel ta lai. Zeitintiah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainam nakin a har deuh. Nunnak le thlarau, hliahcang le thlik tiangin hlang lakin a cheu khawh. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Thil ti khawhnak hei. Vainam kap hnih a har nakin a har deuh. Pathian bia hi vainam nakin a har deuh i kan hman dingmi si. Nunnak le thlarau le hliahcang le kan ruh chung i kan thlek tiang khin Pathian bia nih hlang ko na chuk khawh. Cu ruangah cun kan ralthuam cu Pathian bia lawng lawng a si. Kan kut ah zeitik hmanh ah ralthuam dang minung kut in tlaih khawhmi fei maw nam maw meithal maw khami kha kha Khrihfa nih crusade kan neihnak kan ralthuam a si hrimhrim lo ti Bible cawnpiaknak a si. Khakha Laimi nih kan theih zong a herh taktak i crusade kan nei lai timi cu hmuh khawh lomi Satan nih a kan hlennak kan chungah hmunhma a rak neihmi vialte mu hlenthawinak lihchimnak hrokhrolnak hakkauhnak sual kha vialte kan chungah hmunhma a lakmi vialte kha Pathian biatak hmang i doh i ṭhawl i Pathian pennak cu minung chungah tlinter ding kha atu i crusade timi kan hmanmi a si. Hi kong hi Laimi nih tampi an theithiam lo caah a hmaisa bik ah mah kha kong kha ka chim zungzalmi a si tawn. Cucaah biatlang komhnak cu zeidah a si ti ahcun crusade cu ral do si. Zei bantuk ral? Thisa ral kan do lo kan nih cu. RCM nih thisa ral a rak do sual i a sung cikcek. A mualpho taktak RCM kha. Cucaah cun Khrihfa tuanbia History of Christianity ah kha lio caan kha Mirang holh in Dark Age of Christianity a rak tinak thisa ral an rak doh caah an sung i rel cawk lo an rak thi. An tuah ding a si lomi an tuah caah a si. Kannih Khrihfa nih cun lenglei ralthuam i lak in thisa kan doh ve lo. Kan dohmi cu chunglei nun ah Satan nih hmunhma a lakmi kha Pathian bia a ralthuam kha i lak bak in Pathian bia thil ti khawhnak hmang kan dohmi a si ti kan theih fian hi a herh tak takmi a si. Mah kha kan theih fian lawnglawng ah kan crusade nai a awng min lai, hlawh a tling lai. Pathian bia thil ti khawhnak hmang lawng lawng in cucaah biachim thiamnak in ral doh ding zong kan si lo, crusade neih ding zong kan si lo. Laimi tam deuh hi mu kei ka hmuh ning ah hi evangelist ka hawi le tam deuh cheukhat cu an phungchim ngai lengmang tikah hin biachim thiamnak in ral an do, crusade an nei tawn. Mah kha kha a ṭha ve ngaih zong a nuam ko nain mu Satan a teitu taktak in biachim thiamnak si bal lo. Pathian bia lawng lawng hi Satan a tei khotu a si ti fel le fiang tein kan theih hi a herh tak tak mi si. Hi kha tu zan ah a hmaisa ka chim duh mi si. Ka lawm. Se se a si hrim a ṭha taktak si. Ah mah lio crusade timi biafang lawng an van hman ah khan cun definition a meaning phun dang in hin van ruah kha a van fawi te sanaten atu na van hrilhfiah ṭhan ning Protestant Protestant nih zeitindah mah kha kan rak hmuh ning a si, zeidah an i palhnak timi te a point na van langhtermi kha a ṭha tuk. Mah nih khan thil sining crusade a rak sining dan te kha fiang fai tein an kan van fianter lai. Kha tuanbia kha van rel lai ti ahcun a tam tuk le kha bantuk the whole story i a sullam taktak van pemh khawhnak ding caah atu bantuk i minute pakhat pahnih chung te ah fianternak nang kan van tuah khawhmi kha kha bantuk kha value a ngeih tuknak cu a si. Kan i lawm. Cuti si ahcun atu na van chim bantukin mah lio i raltuknak crusade kha taksa in tuknak a si i cucu cu crusade ti a si i nihin ni caan crusade nan tuah lengmang mi hi teh zei ruangah dah mah biafang thengmeng te char in crusade timi cu van hman a si ve ṭhan timi te hi tawi tein van in hal ṭhan ta ning law mah te cu. Se atu ka chim bantuk khan chan a kal i holh thar a hong chuak i holh hlun kha kan kal tak caan hi um. Minung paohpaoh hi zei ram zong ah zei miphun zong ah holh hlun pipu holh hlun kan kal tak i chan thar ah hin an rak hman bal lomi pipu nih an hman balmi holh thar hi chuak lengmang. Cucaah cun atu kan chan i holh thar kan hmanmi crusade timi hi a sining taktak ahcun Pathian ben raldohnak a si. Kei cu fel deng ka ti ko. A bia in ral kan do lai. Pathian bia hmang in ral Satan ral kan do lai ti hi crusade aiawh ah atu hi ka hman lengmang cang. Zeicahtiah cun khati kan hman lo siah khan cun aa tinhmi a kawltung hi ngan a fawi tuk. Satan cu Pathian bia lawnglawng nih a tei. Fimnak in tei khawh si lo Satan hi. Rumnak zong in tei khawh si lo. Thiamnak zong in tei khawh si lo. Zeicah kan thei ko hi te. Vawleicung ah a ṭhangso hmasa bikmi the first civilization cu Europe a si ko hi. Europe an fim hnu ah Satan nih zeitluk in dah Europe hi a hlen khawh hna. Biakinn vialte a lawnter ko cu Satan nih. Atu America hi zoh hmanh u vawlei pa an timi hi hi tluk in a fim a thiam i a rum nain America ram ah zei ruang ah dah biakinn tampi a lawn ṭhan? An fimnak le an thiamnak le an rumnak kha Satan nih a hman cang. Ai tha hrimhrim lo. Satan cu fimnak, rumnak, thiamnak in doh i tei khawh phung a si lo. A tei khotu cu pakhat lawng um i cucu Pathian bia Cathiang a si. Cucaah Cathiang hmangin Satan ral kan do lai. Crusade kan nei lai tinak cun Cathiang hmangin Satan ral kan do lai timi biafang hi atu hi kan hman lengmang zong a herh ngaingai. Cuti lo cu aa tinhmi kha hngal loin a kawltung kha hngal loin kan um sual lai. Kan crusade hi hlawhtling lo hnan kan um sual lai ti phan um ngai a si caah fel fel tein Lai holh in chim ko si law Pathian bia hmang in Satan ral kan do lai kan ti ah hin a ṭha cem i khakha hmailei zong a hmang lengmang selaw kei cu ka duh ngaingai. Atu i hman hram zong ka thok lengmang. Crusade timi biafang aiawh ah kha Satan ral kan do cang lai. Cucaah Bible i ken u ka ti dih hna. Crusade ah Bible ken lo phung si lo i ken dih u. Nan hna lawng hmang hlah u. Nan mit zong hmang u. Bible i ṭha te nan zoh lai kan dihlak kan rel lai ka ti. Atu i crusade kan nehnak paoh ah hin keimah lawng Bible ka rel bal ti lo. Ai pummi vialte Bible hmun khat te kan rel cang. Zeicah Pathian bia kha Satan a tei khotu hriamnam ṭha bik kan ralthuam ṭha bik a si caah. Mah kha kha kan chim lengmang. Kan nai a ngaih lawng si lo kan ka bak nih Pathian bia a chim ve a ṭha ka ti. Ka relpi lengmang nak hna zong si. Mai mah le zong ah kan tuah lengmang a ṭha ko tiah kei cu ka ruah. Te kan i lawm a ṭha tuk ṭha tuk. Cuti si ahcun mah crusade kong he pehpar in pakhat te van hal chap kan duhmi cu na van chim hnacha khan kha lio i kum thong lio chan i tuknak crusade kha cu pumsa raldohnak a rak si i mah lio tan ah khan zumtu vialte Muslim doh ding ah a rak i thawh a si. Voi riat tiang raltuk a rak si i tu na van chim bantuk khan. Nihin ni caan zong ah hin kanmah Chin miphun community society hruainak chung zong ah ruahnak um ve mi cu kha hmanthlak kha i char in nihin ni caan ah kan ral hi mipi he pastor he rianṭuantu evangelist he hmunkhat lungkhat tein hi kan ral teinak ding caah kan doh awk a si timi hi ruahnak hi nihin ni caan ah a ummi a si. Laimi tampi thinlung ah cuti a si tikah cheukhat nih cun hriamnam he hmanh hmunkhat te ah hi kan ral tei hlan lo tiang pastor he tor lo he kan doh ding a si timi hi ruahnak a um. Pakhat, nihin ni caan ah hi bantuk a muimi kan ti lai cu a muimi chungah raltuknak dirhmun kan um lio ah hin cun raltu hi hmunkhat te ah doh i biaknak lei a simi crusade te pawl hmanh hi tuah ding a si lo. Cu hlan i crusade timi zong cu zumtu he pastor he pei hriamnam he rak doh a si cu timi ruahnak zong a um. Cuka zawn te ahcun zeitindah na hmuh? Cuka zawn te ahcun pastor te nih teh zeitindah hriamnam in kan doh lo hmanh ah zeitin te dah kan doh awk a si timi te zong kha na hmuh ning a si timi te kha biaknak lei crusade hi tuah rih lo in teh atu lio kan dirhmun ah hin um awk a ṭha maw timi te kha biahalnak pathum hrawng ka van kemh i cute cu crusade he pehpar in kan khawh chungin nang kan leh khawh ahcun kan i lawm ko lai. Mm. A ṭha tuk hi belnak ka theihmi kaa lawm ngaingai. Cun hi biahalnak hi atu lawng hi si lo. FB ah hin ca zong in ka ṭial i cun online zong ah hin bia in ka chim bal. Fel tein. Jesuh nih vailamtahnak ah a sunglawimi a nunnak pe in a dirhmi Khrihfabu church timi hi Thisa ral dotu dingah Jesuh nih a dirh hrim hrim lo. Cucu za ah za in kan theih i kan i tlaih kha a herh ngaingaimi a si. Cucaah fak pin ke cu ka chim ko. A caan caan cun ka bia hi a fak tuk sual maw ka ti caan zong a um nain kan Laimi nih thil sining kan theih a herh tuk ka ti caah ka chim cang kha mu. RCM nih thisa ral an rak doh ruangah voi riat an do i voi hnih lawng an tei voi ruk an sung i rel cawk lo an rak thi. Zeicah an tuah ding a si lomi an tuah caah a si. Khrihfa hi taksa ral dotu ding a si hrim lo. Jesuh nih a nunnak sunglawi vailam ah a pek hi a dirhmi pennak hi hmuh khawhmi pennak a si lo, tong khawhmi pennak hi a si hrimhrim lo. Anih a dirhmi cu zungzal in a hmunmi pennak kha Jesuh nih a dirhmi a si. Cu Jesuh thihnak le thawhṭhannak a zumtu Khrihfa nih cun zeitik hmanh ah thisa ral kan timi hi a doh ding a rian a si hrim hrim lo ti kha ka hmuh ning si. Cucaah cun atu kan ram i dohthlennak kong zongah Khrihfabu cheukhat cu an bu in an i tel i an bu in i tel ti tikah cun an bu i an thawhmi cheuhra cheukhat le thawhlawm hna kha atu kan raldohnak an hman i khakha za ah za in a palh bak ka timi si. Mah hi ti kan kal peng ahcun Pathian fak piin a lung kan fahter lai. Cucaah Laimi ca in chiatserhnak nganpi zong a tlung kho ti hi ka chim lengmang. Ka ti ka ti tikah khan raldohnak ah hin kan i tel lai lo tinak kha ka chim duhnak si si lo. Kan i telnak ding a lam a um. Bible ah kan cawnpiak bantukin kannih caan tling rianṭuantu pastor le evangelist hna cu fak piin thla kan campiak hna lai. Thlacam in kan i tel lai. Pahnihnak ah chaw le va peknak lei zong in pumpak siseh, khua siseh, peng le tlang in siseh, a group in siseh, i tel ding a si ko. An i tel awk hrimhrim a si ko. Khakha zeitik hmanh a kel lo. Asinain Khrihfabu min in thisa raldohnak i tel timi hi hlanlio RCM nih an rak palh bantuk khan kan palh sual lai ti hi phan a um taktak mi a si ti hi ka hmuh ning si. Cun cun hitin ka chim ko kan cheuhra cheukhat hna hi atu lio kan ram dohthlennak ah fang khat hmanh kan pek ding si lo. Ral raldohnak kha kha kan pe lo tinak ah chim duhmi si lo. A tang a tangmi cheuhra cheukua chungin pumpak in khua in peng le tlang in a group in kan pek awk si ko. Asinain Pathian caah kan thleidan cangmi chaw le va te hna hi tisa raldohnak ah fangkhat taktak hmanh kan pek ding si lo. Kanmah Khrihfabu nih kan palh sual i kan pek sual a si hmanh ah raldotu hna nih an lak ding zong si lo. Ee hi cu Pathian ram caah si ko seh. Anmah hmanh nih an kan khirh ding si. Cu lungput hna cu nei kho hna seh law ti hi ka duh ngaimi ka chim tawnmi a si. Cucaah cun kei cu fel tein ka chim ko, atu zong ka chim ṭhan i atu tuzan i ka chimmi hi mu ka chim bal lomi ka chim a si lo. Voi tam nawn ka chim cang. Cun ca zong ah ka ṭial. FB zong ah hin ṭha tein ka ṭial. Ka ka zong ka chim. Hmailei zong ka chim lengmang lai. Hmai ka dirnak si. Zeicah? Khrihfabu timi cu pumsa ral dotu a si lo. Pumpak tu cun an duh le a domi tampi an um lai. Khrihfabu min in doh phung si lo i Khrihfabu i kan chawva hi pumsa ral dohnak ah pek phung zong si lo. Mah hi a hmaan hrim hrim lomi RCM nih fak tuk in a rak palhmi a min hmanh ah dark age an timi kha kannih zong nih kan ton ve sual lai ti phan a um taktak kan caah. Cucaah i palh sual lo ding te in kan i ralrin a ṭha ko. Bible nih a kan chim ning tein kan kal a herh. Bible ning tein. Biakam Thar Khrihfabu cu thisa ral a do bal lo. RCM nih an rak doh an palh caah rel cawk loin an thi. Muihnak caan ah an lut. Kannih cu kha kha zohchun usih law kan luh sual nakhnga lo ralring tein kan cungah khinhmi rian hi tlolh lo tein kan ṭuan hi a biapi ngaingai mi si. Se ṭha zeitindah kan doh cio lai timi kongah na van chimmi a van fiang ngai. Biahalnak chung te ah khan tunai ka van halmi chungah khan cuti si ahcun hi dothlen lio ah hin biaknak lei kap in teh crusade te pawl hna zong hi tuah lo in um ah hin a ṭha lai maw? Cu tuah lo in kan ummi nih hin hlawknak maw hlawh teinak hlawhtlinnak maw an kan pek deuh lai hlawhtlin lonak dah thlarau lei zong siseh nihin kan do cuahmah mi kong zong ah siseh te cu van hal chap kan duh. Kan hnunglei te khan hi kong ah hin FB ah kan pa pakhat nih Dr. Lian Musa Khawng nih bia rak chimmi kha kei zong ka ngaih ve i comment zong khulrang in ka tuah colh. Oh. I ka khulrang in ka tuah colhnak pakhat cu zeidah si ti ahcun atu tiang ah hin um ko ka FB ah um ko. Pathian biachim le Pathian biangaih hi zei bantuk thil hmanh nih a donh ding a si lo timi kha FB ah ka ṭial. A voikhatnak ah. Cun a voihnihnak ah ka ṭial ṭhanmi cu Mirang holh in ka ṭial. Zeicahtiah cun Laimi hi Mirang ram ah tampi an um cang i Lai holh zong a philh dengmangmi an tam cang caah Mirang holh bak in thei hna seh ka ti i cu ka ṭialmi cu kuat hnih Timote dal li caang hnihnak kha Mirang holh in ka ṭial. Le Mirang holh ahcun preach the words, be ready in season and out of season. Khakha Lai holh ahcun a caan ai rem ah siseh, ai rem lo ah siseh, chim ko ti kha kuat hnihnak Timote dal li caang hnihnak kha ka rak ṭial ṭhan. Cucaah cun khamhnak thawngṭha biatak hi Baibal biatak phuannak ah hin Bible nih cun a caan ai rem zongah ai rem lo zongah chim ko a ti caah taksa ral kan doh ruang i thlarau ral kan doh la kan i din lai timi biafang hi khuachia hlennak lakah a fak bikmi hlennak si. Cucaah cun kan pa Dr. Lian Musa Khawng zong hi minung sinak lei ah kan pa si ko. Ramkhelnak lei ah kan pa si ko. Asinain thlarau lei ah za ah za bak in ai palh ve. Cu ai palhnak cu Ecclesiastes cauk kha a rel i raldo caan a um i raldeih caan a um tiah mi kha a lak i Biakam hlun cu a hramthawk in a dong tiang a ti saral dohnak in a khat ti cu kan hmuh ko si te. Zeicah Pathian nih vawlei ram pe pek hna cu Kanaan ram kha. Cuka Kanaan ram cu a rak um ciami ral an doh peng ko. Khakha a chimmi si. Ecclesiastes a chimmi cu Ecclesiastes a ṭialtu cu Solomon a si. Solomon chan tiang in ral chan do cuahmah ko cu te. Taksa ral dohnak ram a si Biakam Hlun cu. Khakha kan nih Biakam Thar ah a si hrimhrim ti lo. Kannih Biakam Thar ah Jesuh kha vailam an tah ni ah Pilat nih bia hal i Judah siangpahrang cu na si maw? a ti tikah Jesuh nih aw na chim bantukin ka si. Asinain kei ka pennak cu hika hin a si lo a ti bak ko. Ka pennak hi hi vawlei ah hin siseh law a ka zultu nih an doh ve ko lai. Zultu tampi ka nei ko a do ding an um ve ko. Sinain kei ka pennak cu hi vawlei ah hin a si lo Jesuh nih a ti caah. Jesuh thihnak le thawhṭhannak a zumtu Khrihfa nih cun hmuh khawhmi pennak kha kannih nih kan lohma a si lo. Hmuh khawh lomi zungzal a hmunmi pennak ah kha ral kha kan do i kha ral doh kha zeihmanh nih a don ding a si lo. Thisa ral kan donak zong a don ding si lo. Zei bantuk caan chia zong a don ding si lo. Zeicah Bible ah a caan ai rem ah siseh, ai rem lo ah siseh, chim ko tiin fial kan si caah hin an palh a fiang tein chim ko seh kan pa kha aa palh ngai. Minung hi mu palhnak kan timi hi zeidah a si ti ahcun kan nung lei ah khan kanmah dawn group zong ah ca ka ṭialmi cu kanmah dawn holh in Mizo holh in ka ṭial in mah nih kuang lo nor hi at na cikhat ani ka ti. Mizo holh kan hman ca kan nih dawn group cu Mizo holh ka ṭial mu. Lai holh ahcun mah le pahrang a si lomi ah i thlak hi hruh phunkhat a si ka ti. Kan rian kan pahrang Pathian nih a kan pekmi cio. Vawleicung ramkhel ah Pathian nih a pekmi cu kha bak an kal ko hna seh. Annih cu hmuh khawhmi ramkhel tu an si. Dr. Lian Mung Sak Hawng zong hmuh khawhmi ramkhel tu Pathian nih ruahmi si. Laimi caah cucu ka cohlan bak. A rian ah ṭha tein kal seh, amah kuang te ah kal seh. A rian a si lomi i thlak bak hlah seh. Zeicah crusade zong tuah ding si lo timi kha a rian a si lomi ah ai thlak i mah kha kha a hruhnak si. Thlarau lei ah mitcawt pakhat si bak. Ei peng ding. Cucaah Pathian nih a kan pekmi kan rian ah hin zumhtlak tein kan kal cio a hau. Hau cio po. Ramkhel lei ah Pathian pekmi an um a si ahcun kal ko hna seh. Thla kan campiak hna lai. Bible ah pei thla campiak u ti cu. Kei zong zan chiar te chungkhar pumhnak ah thla kan campiak zungzal hna. Kan rian a si. Cuticun kei ka rian ahcun ka kal ve ko lai. Cucaah nai ngai zia i kai thlak bal lo kei cu. Ka rian si lo. Pastor le evangelist hi ramkhel kong ah kan i thlak bak lo ding a si. Kan rian a si lo. Ramkhel kong ai thlakmi pastor cu a hrut cang tinak si. Mah le pahrang a si lomi i thlak hi hruh phun khat a si. Cucaah Dr. Lian Hmung Sakawng zong kha thlarau lei a mit a caw ve a hrut ve caah ai chim sual ko. Mah kha kha a hmaan bak lomi taksa ral doh ruangah thlarau lei ral doh crusade kan ngol lai timi hi khuachia hlennak bak si. Kha bantuk kha a si ding a si hrim lo. Zeicah thawngṭha bia kan chimmi nih hin zungzal thihnak hell mei a kal dingmi kha zungzal nunnak a pek. Mah khakha zeitik caan paoh ah a caan ai rem zongah ai rem lo zongah chim ko. Taksa ral do zong nih a dawn kho lo, paam zong nih a dawn kho lo, zei thil hmanh nih a dawn kho lo. Kei cu mu ka pumpak ah hin Tahan ke khampat pin nih Kanan khua ah hin thawngṭha ka rak chim lio ah crusade kan rak nei lio ah a zan thumnak ah pulpit in ka ṭum i caan ka pek i cucaah cu ka van sok tikah na pa thi an ka ti ka pa thi kan ngol lai maw crusade hi an ti upa hna nih an rak ka leng i kan crusade cu kan ngol ko lai maw na pa thi na thawng na theih caan ti thla kan cam ta rih lai mu kan ti thla kan van cam i cuka Hebrew dal 12 cang khat kha Pathian Thiang Thlarau nih ka nunnak ah a rak chim tikah cun oh atu nai te khan ka theih thla kan camnak ah kan crusade hi kan ngol lai lo kan kalpi ko lai ka ti ka pa a thi hmanh ah crusade ka ngol lo ka kalpi ko Zeicah? Jesuh bia kha zeidah a si? Pakhat pa nih kan zulh lai a ti. Asinain kaa manh lo hi ka pa a thi i ka vui ta lai. Ka pa a thimi ka vui ta lai i cucun kaa manh lai ka zulh lai ti rak si. Jesuh nih zei ti? Aw si tak a ti maw? A ti bak lo. Jesuh nih zei ti? Mithi cu mithi nih rak vui ko hna seh. Ra ko, ka zul ko. Cucaah cun hi thawngṭha bia kan chimmi hi zei bantuk thil zong nih a dawt awk si lo. Kei cu ka pa thi zong nih ka dawtter lo. Ka chim ko. Ka rian a si. Ralṭhan ka kal lai. Cucaah cun zei bantuk thil zong nih hin thawngṭha chim rian hi a dawt awk si lo i atu lio cu taksa ral kan doh ruang si caah kan doh lio si caah crusade zong tuah lo ding timi kha a chim sualmi bak a si kha kha a palh taktak mi a si ti zong hi Laimi nih kan theih a herh taktak mi a si. Oh, si, siseh, kan i lawm, kan i lawm, a ṭha, a ṭha. Si, hika hin Dr. Lian Hmung Sakhong i a rak chimmi zong kha na rak ngai ve ko tinak si. Mah khakha Laimi tampi nih kan ngeih cio lai tiah ka zumh. Le si, Dr. Lian Hmung Sakhong nih a chimmi kha tu lio cu dothlennak dirhmun a si ruangah aho paoh ngakchia upa pastor he tollo he kan ral dohnak ah hin kanmah le si khawh tawk cio in doh hna u sih si khawh cun hriamnam hmanh i tlaih in doh hna u sih timi kha amah nih ming point i a chimmi kha cu a chim duhnak kha cu a si tiin khan ka tlaihpiak mi a si. Sana tein se lungfak fah deuh in hin bia chim ah hin minung timi cu kan tlamtlin lo ruangah hin i palh zong he a fawi te tawn i cu ruangah cun khaka zawn ah khan a sana bal tein do lio a si i sihmanhsehlaw kam khat le Khrihfa le kan si ṭung Bible nih le stop awk a ṭhami Pathian bia nih le stop awk a ṭhami si ṭung lo. Cu tikah crusade zong hi stop ding a si tuah ding a si lo timi bia a van pehmi balte kha cu khakha cu vei a chim sual deuhmi zong a si ko rua tiah khan ka ruah ve mi a si. Cucaah cun kha bantuk contrast te kha kan mipi nih nihin ni caan ah hin kan van thleidan thiam, kan van theihthiam ngaingai kha a hau tiah ka ruah ve. Cu lo si ahcun Pathian bia zong kam khat lei lawng chimmi lawng theih ahcun kha bantuk khan kan ruahnak kha Laimi mipi kan ruahnak kha a kal kho, a luang thai kho. Cucaah cun bia hi khattalei khattalei Pathian bia lei zong in a si ah thil sining hi kan theih kha a ṭha i mipi a ngaimi tu nih khan zeitindah thil si awk a si timi hi cu rak tuaktan cio te ko hna u sih law. Si kan i lawm. Crusade kong ṭha tuk kan chimh. Crusade kong cu mah vial khan van si seh law second part ah hin free will timi duhthimnak kong hi van hal kan van duh i duhthimnak timi hi sang tukmi a si i cu duhthimnak cu kanmah nih right kan nei i sinatein a pumpak zong nih kan nei organization zong nih a nei i cozah zong nih a nei i nihin ni caan hna cun US ram hi tahchunhnak kan lak si ahcun mah free will free choice hi Democratic Party nih hin cun USA a pek ngai kan ti lai maw? Kha bantuk a si tikah sinatein zumtu kan si tikah mah hihi Pathian Zumtu ciocio nih mah free will hmanh kha a cohlangmi amah cu a ṭha a ṭha lo a timi kha kan um rih hna. Cucaah cun Bible ningin hi free will hi zeitindah a si? Pumpak a si ah, bu a si ah, rampi nih a si tikah a kalpi tikah zeitindah a kalpi? Mah hihi a hmaan ma hmai lo, hmaan lo timi kha zohnak, cuaithlainak kan van tuah lai. Cu chungah cun hi free will kong he pehpar in biahmaiṭhi lei ah khin intro lei deuh khin van kal hmasat u sih law free will timi hi fianter hmasatnak kan van tuah lai. Bible nih freedom le right kong ah zeitindah a chim timi a pakhatnak. Cu khawh cun Pathian nih freedom of choice kong Bible ah zeitindah a chim timi hi a pahnihnak. Cun a pathumnak ah cun kan ton cuahmahmi hi khaukhih a si tiah a ruatmi zong khan um. Scientist a cheukhat pawl neuro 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 biometric ti ma si culei scientist pawl zong nih cun thil hi kan tonmi paoh khi predestined khaukhih tu khi a si deuh kanmah nih thimmi si loin Pathian nih a rak khaukhih ruangah kan tonmi a si deuh tiin a ruatmi zong an um. Cun free will le freedom ai dannak timi te hi cu free will kong a chung kan van luh hlan tak te amah te cu a fianternak na hmuh khawh tawk ten van kan tuah ta ding in kan van sawm kai lawm. Aw, a ṭha. Zeikom hmanh sehlaw hi kong hi saupi zong kan rauh theng lai ka zum lo. Zeicahtiah cun Baibal ah hin a fiang cem ko i minung kong ah a fiang bikmi cu Baibal si. Oh. Lenglei hmuh khawhmi kan pum, kan mit, kan hna, kan ka, kan kut, kan ke, chunglei ah khuaruahnak, atu i free will timi zong cu chunglei nun a si. Cuka zong ah cun kan Baibal nak hi a fiangmi a um lo i Baibal lawnglawng nih hin fiang tein a chim khawh kei cu ka zumh. Cauk dang vialte nakin kan Baibal hi minung kong ah a fiang cem. Zeicahtiah cun kan Baibal ah kan hmuh bantukin Pathian nih minung a rak ser lio ah hin kanmah mui keng in kanmah he i lo in minung kan ser lai a ti. Atu i free will kong i biahalnak palinak zong kha ka rak zoh i Pathian nih free will a ngei ve maw ti zong khal a biahalnak kha um in ka thei. Kha zong kha atu a chim chih khawh si ko. Ka dang te chim zong a hau ti lo. Zeicah tiah cun minung nih free will a neih ahcun sertu Pathian nih ziah a neih lai lo. Sertu Pathian nih a neih caah pei amah he aa lo na sermi minung nih kan neih cu. Khakha a lehnak si ko tawi tein. Le khuazei ah dah free will timi hi a fian cem? Duhthimnak hi khuazei Bible ah a fian cem kan ti si ahcun Bible vialte lak hi a thoknak Genesis kan timi kei cu Genesis kha hram thoknak tiah ka leh. Al nih caang hlei sarihnak ah pei fiang tein kan hmuh kho cu. Cucu zeidah a si tiah cun asinain chia le ṭha hngalhnak thingthei hi cu na ei lai lo. Zeitintiah na ei ahcun na ei ni hrimhrim in na thi lai. Mah hi kan Baibal ah duhthimnak a voikhatnak a si. Free will kha a voikhatnak a si. Zeiruang dah free kan ti ti ahcun a sining taktak ahcun free tel loin will kha a um lai. Zeiruang dah will timi minung nih kan nei duhnak kan nei. A kan sertu Pathian nih amah he lo na kan ser caah will cu kan nei a si. Free timi zeidah si? Kha kan ngeihmi will kha ṭemṭawntu a ngei lo tinak si. Ṭem a si lo. Will hi ṭem a si hrimhrim lo. Sertu Pathian nih a sermi minung chungah a chiahmi will hi Ṭemtu a neih lo caah Mirang nih free will an tinak a si. Zalong te thim khawhnak a nei. Cucu atu ka relmi Bible ah khan a fiang cem. Eden dum ah in Pathian nih thingthei phun li a ser i phunkhatnak cu mit dawh zoh dawh a si. Mit latu zoh dawh. A phun hnihnak cu ei ding caah a ṭhami si. A phun thumnak cu a chia le a ṭha hngalhnak thei si. A phun linak cu nunnak thing si. Cucu Bible a fel tein a chim. Cuka phun li lak a phun thumnak kha a chia le a ṭha hngalhnak. Mah hihi conscience he cawhchih ding a si hrimhrim lo. Conscience timi cu chiaṭha thleidannak a si. Chiaṭha thleidannak conscience. Asinain atu i a chia le a ṭha hngalhnak timi tu cu ai dang tuk. Knowledge a si cang. Knowledge of good and evil kha si. Cu cakha thei kha Adam nih ei hlan ah zeidah rak nei? Conscience a nei cang. A lung a fim. Conscience he lungfim bianabia medical term kan hman a si ahcun mizaw kha sibawipa nih e nan mizaw cu a lung a fim ti lo a ti ahcun unconscious biachim zong a thei kho ti lo amah zong nih bia chim kho ti lo a khuaruahnak kha a hmang kho ti lo cucu unconscious le Pathian nih minung Adam a sermi kha unconscious in a ser lo conscious conscience a nei chiaṭha thleidan khawhnak a nei cu nu cu chiaṭha thleidan khawhnak in zeidah a ra atu i kan chim i free will kha a ra Ṭemṭawn lo tein duh a thim khawh tinak si free will cu. Cucu hi ka relmi Bible ah khan a um i Pathian nih Eden dum chung i thei kha cu a dang cu na ei khawh na ca rawl a si. Asinain ei a sian lomi cu chiaṭha hngalhnak thei kha ei hlah a ti. Hi cu na ei lai lo a ti bak ko. Asinain Pathian nih na ei lai lo a timi ah khan zei ruangah dah na ei ahcun a van ti ṭhan kun? Cu nih a langhtermi cu kha will kha ṭem a si lo, tlaihhrem a si lo tinak si. Tlaihhrem hei si seh law na ei lai lo ti hal dong ko lai. Na ei ahcun a ra hrimhrim lai kha bia kha ra ti lai lo. Cucaah cun ahcun timi kha mirang if si kha maw? If you do that, na ei a si ahcun zei ruangah dah Pathian nih ahcun biafang kha a hman? A sermi minung kha a duhthimnak kha taihrem a si lo ti a langhnak cucaah a min ah free will kan tinak chan cu si. Adam will kha free a si. Tlaihbawh a si lo, tlaihhrem a si lo. Pathian zong nih fel tein a hngalh. Pathian nawl kha a zulh ahcun chiaṭha thleidannak thei kha ei loin a um kho. Pathian nawl a zulh ahcun ei loin um kho. Asinain Pathian nawl kha zul loin a um ahcun a ei kho. Cu a ei khawh caah Pathian nih na ei lai lo a ti hnuah ralrin a pekmi, warning a pekmi cu na ei ahcun cu nih a langhtermi cu Adam duhthimnak kha ṭembawh a si lo. Cawl kho lo ding in ṭembawh a si hrimhrim lo. Cucaah free will timi a ratnak a si. Fel tein kan theih hmasat bik a herh i hika ah hin minung kong cu Bible nih fel bik in a theih i a chim i cun ka van lan lawlaw lai i Pathian nih miphun a van thim hna i Egypt sal in an van chuak i ramcar ah kum 40 an vah hnu ah Jordan tiva tan in Kanaan kammi ram an luh lai te ah Pathian nih a thimmi miphun sinah khan free will timi free choice timi a rak pek hna. Cucaah a Bible te ka van rel hmanh lai mu. Nawl pek ṭhannak timi Deuteronomy tal 30 caang sawm caang 19 nak in ka rel lai i ṭha tein rak ngai hmanh u. Nan hmai ah nunnak le thihnak, thluachuahnak le chiatsernak kha ka chiah ti kha hngalhpitu ah nihin ah hin lei le van kha ka kawh hna. Cuticun nanmah le nan tefa hna he nan nun khawh nakhnga nunnak kha i thim u. Pathian nih nan hmai ah thil pahnih ka chiah. Pakhatnak cu nunnak le thihnak. Pahnihnak cu thluachuahnak le chiatserhnak. Miphun ca a thimmi an dihlak caah mah hi chimmi si. Eden dum kha cu Adam ca lawnglawng a chim a si. Atu cu miphun pumpi caah khan a chim i nan hmai ah nunnak le thihnak, thluachuahnak le chiatserhnak ka chiah. Cu ka chiahmi cu nanmah duhthimnak bantukin thil a cang lai, a ti i Pathian nih hin thim ding kha a chimh colh hna. Thihnak kha i thim hlah u, chiatserhnak kha i thim hlah u, nunnak le thluachuahnak kha i thim mu, a ti kha. Thim ding a chiah i thim ding zong a chimh. Thil pahnih ah khan thim ding tiang a chimh. Asinain a thimter lo. Cucu free will cu si. Thimter si sehlaw bianabia amah Pathian lila nih khan nunnak le thluachuah kha hei thimter hna seh ter timi cu zeidah a si? Anmah si loin Pathian tu nih a thimter. Senan Pathian nih a thimter hna lo. Thim ding a chiah, i thim ding zong a chimh. Asinain a donghnak ah zeidah a si? Minung nih a free will cu a hman cang lai. A hmai i Pathian nih chiahmi nunnak maw thim lai thihnak dah? Chiahsernak maw thim lai thluachuahnak dah? Hi Bible pahnih nih hin mu free will kong hi fel tein a fianter ko cang caah hin Minung a sertu Pathian nih hin a sermi minung cu amah he aa lo in a ser i amah mui keng lo ah he lo in a ser caah Pathian nih a rak ngeihmi free will kha minung zong nih a ngei ve ti hi hi Bible caang pahnih hin za ah za kan hmuhmi a si. Hi a fiang cem a si. Si. Free will kong, duhthimnak kong, zalong te duhthimnak kong timi kan van hal duhmi kong he pehpar in si fianternak na van tuah i a ṭha. Mah kong kha a chung deuh ah si tawifiang deuh in kan van kal ko lai i na van chimnak ah khan a van fiang ngai ko i Mah hihi free will duhthimnak timi hi Pathian Pathian nih free will a nei maw nei lo timi zong kha si na van chim cang i Pathian nih a neih. Cucaah cun Pathian zong nih free will ang kan pek minung zong timi kha na van fianter cang i mah kha kha reference ah a tanglei zong ah ka van lak te lai i a van fiang cang i tahchunhnak ah kan van fian ṭhannak ding caah pakhat te van hal ka duhmi cu minung pumpak in ka van kal lai i pumpak in a si ahcun nupi kan ṭhit tikah siseh, divorce kan i ṭhen tikah siseh, cun sar thih thih te pawl kan tonmi ti bantuk khi bantuk khi a cheukhat nih cun nupi hna kan van neih tikah ah na mah hi cu Pathian nih an khaukhih ko hna hi ti zong kha a chimmi kan um. Kha bantuk kha a si tikah nupi kan neih tikah kan an kan khaukhih ruangah ma si kanmah nih free will kan neihmi in kan duh thimmi dah a si timi te hi personal pumpak in van la tau sila cu kong ah cun kan van hal duh ta kai lawm. Si. Pumpak zong ah khakha a ngaingai ti ahcun kan chim ciami nih khan a khumh ṭhiamṭhiam mi si hin kei cu ka thei maw. Pathian nih minung a rak ser ah hin pa le nu ah a ser hna ti si. A ser chan cu i ṭhi um hna sehlaw vawlei cungah hin tefa hring hna sehlaw vawlei khat dih hna seh ti kha Pathian tinhmi a kawltung a si. Cucaah cun nihin ni ah pumpak in kan i ṭhitum zong hi Pathian khuakhan a si. Nu le pa kan i ser i nu le va kan i ser i chungkhar kan dirmi hi Pathian zungzal khuakhanmi chungah kan um ti kha fel tein kan i hngalh cu a ṭha. Pumpak in ani nih ani khi ṭhi seh law ani nih ani khi ṭhi seh law timi khi cu Pathian nih a dang te khin a hei ruat theng lai ti cu ka zum hrimhrim lo. Khakha cu kanmah te ah khan Pathian nih a chiah ve ko. Zeicah? Pa nih nu duh khawhnak, kawl khawhnak kan nei. Nu zong nih pa kha duh khawhnak, kawl khawhnak a nei. Khakha Pathian nih kan ser ning a si. A kan ser ning tein kan i kawl i kan i um i chungkhar kan dir. Cucu Pathian khuakhannak chungah Pathian lairelnak chungah kan um. Cucaah cun Laimi Khrihfa kan si hlan zongah kan pipu hna nih an rak hmanmi cu khuazing samhrisih an rak ti ve ko. Khrihfa si hlan biafang si mah kha. Le zei ruang dah an rak thei ti ahcun nu le pa kan i ton hi kanmah kan i duh kan i tong sawsawh si lo. Pathian samhrisih, Pathian khuakhannak chungah kan um ti kha kan hmuh i le thihnak kong hna anih hi tuan deuh ah a no lio ah thi seh law anih hi tarkun in thi seh law timi kha Pathian nih pumpak ah khaukhihmi le ruahmi a neih lai cu kei cu ka zum bal lo. Adam ruangah Adam sual a tluk ruangah sual man cu thihnak si. Sual man taksa thihnak kan ton. Mai taksa thihnak kan ton mi zong hi Pathian ruah ani ngakchia si lio ah thi seh ti te hna a si lo ning cu bianabia ah atu kanmah miphun lak zong ah hin kan pipu hna chan ah hin ngakchia an hrinmi fa hi za ah 30 hrawng an rak thi. Zei ruangah tiah cun an i zohkhenhnak a rak ṭha lo i si le ai le zohkhenh an rak thiam lo ruangah ngakchia kha thi cut hlan ah tampi an thi. Atu kan van fim deuh i si le ai zong a um i nau ngeih ning kong zong si ṭha tein khan an kan chim i si zung ah nau kan neih tikah nau cungin thih timi le ngakchia thih timi hi za ah pahra hrawng lawng a si cang. Mah kha zei ruangah? Pathian nih a kan pekmi khuaruahnak, fimnak kha hmangin kha ngakchia thihnak zong kha kan luat. Fel tein. Cu bantukin atu ah hin sarthi thimi zong timi zong cu tulio dothlennak ah ramtangmi kan nau le hna zong cu a thimi an um len i kha zong kha Pathian nih a thi ding a ruah caah si kan ti kho hrim hrim lai lo ke cu ka zum lo. Thihnak tu cu a um. Ngakchia lio caan ah thimi an um, no lio caan thimi an um, tarku nih thimi zong an um i Bible ca fel tein a chim ko i nun nun khuasaunak hi zeidah a si? Pathian ṭihzahnak i a nungmi cu an nun khua zong a sau lai i Pathian Bible ah nun saunak zong ka chap chih lai ti. Cucaah Pathian zeirel lonak tuk in a um i kan taksa zong kha zeirel lo tuk in kan hman a si cun thi cut hlan ah kan thi ko. Kha kha Pathian nih thi cut hlan ah a thiter timi kha a si hrim lo i amah nih khan Pathian a ṭihzah lo i a nunnak kha a hman a thiam lo ruangah tuante thihnak a si ko. Tuante thi ding Pathian nih a khaukhih ruangah ti cu a si lai hi ka zum hrim hrim lo. Keimah ka pumpak zumnak si. Se se. Kha ka hmuh. Se kan i lawm. Se hi bantuk duhthim kong hi duhthimnak hi uh, uh, chim lengmang le biahal lengmang ruah lengmang zong cu a si i se tutan zong ah hin mah hihi keimah zong nih kan van hal ve i uh, kan van hal duhnak te kha a phi te kha donghnak le uh, van kawl ka duhmi um i cu chungah kan van lut lai i Free will kong cu na van chim cang i cuti si ahcun zei ruangah dah Pathian nih free will hi an kan pek? Pakhat question ka van fonh deuh lai i zei ruangah dah Pathian nih minung hi free will an kan pek? Cun minung lawng si lo religion biaknak zongah biaknak zongah zeidah free will hi a sullam a ngeihnak le a biapitnak a si timi. Cun free will hi minung ca a si ah, bu caah, organization ca a si ah, rampi caah a si ah i hruainak ah free will hi good or bad a ṭha maw? A ṭha deuhmi dah a si, a chia deuhmi dah a si? Hi free will Pathian nih an kan pekmi hi timi te kha zei ruangah dah Pathian nih cu free will cu an kan pek timi te kha biapitnak chungah van lut usih law mah cu ka biahalnak van si seh law kai lawm. A ṭha tuk. Zei ruang si dah dah Pathian nih free will a kan pek timi hi a lehnak tawite Bible ah a um lo i. Asinain Bible a ummi cu ka chim ciami ṭhiamṭhiam ah lut. Pathian nih minung a ser lai ah a chimmi bia kha philh lo ding a si. Kanmah mui keng in kanmah he i lo in khakha muikeng kha a sining taktak mirang i image kha lenglei i a langh ning a si. Cucu atu i minung timi hi mit pahnih kan nei, hna pahnih kan nei i hnarkua pahnih kan nei, ka kan nei i kut kan nei, ke kan nei. Mah hi lenglei a langmi vialte hi Baibal ah hin Pathian zong nih mit a neihnak a chim, hna a neihnak kong a chim, hnar rim theihnak a neihnak kong a chim, biachimnak ka a neihnak zong a chim. Pathian nih kutdong zong a nei ti hi Baibal nih a chim. Mu kutdong tiang a nei. Cucun kut zong Pathian nih orhlei le kehlei a nei bak timi kha Baibal nih a chim ṭhan. Ke kalnak ke zong Pathian nih a neih bak ko. Baibal nih a chim. Cu ruangah cun amah mui keng in timi kha. Cu hnu ah cun amah he i loin timi likeness kha tlawmpal te cu image nak i a chunglei deuh kha si. Cucu atu i hal lengmang mi kan chunglei nun free will timi. Mah kha kha Pathian kan lawhnak ah a biapi ngai. Zei ruangah dah Pathian nih kha kha a chiah kan ti ah aw hei chia hlah sehlaw minung kan si hnga lo te. A chiah ca pe minung kan si cu. Amah he ai lo i a kan ser ca free will cu kan ngeih a chiahmi si. Amah belte cu kha free will kha kan hman ning ding kongah a kan sertu Pathian nih hin a hmannak ding hi ṭha tein a kan chimh. Kha kan free will kha a tlaih bawh lo, a tlaih hrem lo. Asinain a duh dingmi le a thim dingmi hi Pathian nih a kan chim i kan duh lo ding zong a kan chim i kan thim lo ding zong a kan chim. Asinain kan free will cu a tlaih hrem lo. Cu ruangah a min ah mirang ah free kan tinak a si. A za a long. Tlaih bawhtu a nei lo. Kha ka Pathian nih minung ah a chiah. Kha a chiah lo cun minung cu minung a si lai lo. Cun Pathian zong kan lo fawn lai lo. Pathian kan lawhnak bik cu mah kha free will kan neihmi a si. Cucaah kan sertu nih khan kha kan free will kha a si lo ning in kan hmang sual lai ti a phang i a si lo ning i kan hman nak hnga lo a sining te hman ding ah a kan chimh. Pathian nih a duhnak vialte a phuan dih minung sinah a duh lomi vialte zong a phuan dih. Khakha zei ruangah kanmah i a chiahmi free will kha ningcang lo i kan hman kha a Pathian nih a duh lo tuk caah a si. Bia le lam pe tiah van chim law ko ning law a ngai ti ahcun atu ah hin vawlei cungah ṭih a nung bikmi pakhat cu free will timi le right right kan nei timi ah ṭih a nungmi cu atu America ram ah pa le pa kha phung ning tein ṭazo in tein neihnak an tuah ai. Nu le nu an tuah cang ai. Kha anmah free will a si. Anmah duhthimnak si. Kan ti si ahcun mah kha kha za ah za a palnak cu zei? Pathian nih free will cu a pek nain pa le pa i um ding in nu le nu i um ding in Bible na siang maw? Siang bak hlah. Bible nih Pathian nih kha kha a duh bak lomi si. Zoh hmanh u kha. Hika kan nunnak ah free will a chiah kan ti tikah hin khakha Pathian nih a chiah hnu ah aa tlai bawh lo, a ṭem lo, a tlaih bawh hrimhrim lo. Asinain kan free will kha ṭha tein kan hman thiam khawh nakhnga Pathian nih duh ding, thim ding hi a kan chim i duh lo ding, thim lo ding a kan chim ṭhan. Cucaah pa le pa i um, nu le nu te i um ti hna hi Satan hlennak lakah a fak bikmi hlennak si. Zeidah kan hlen? Kan free will kha a hlen cang. Pathian nih a duh lomi thim ding in a kan hlen cang. Bible nih a sian bak lomi duh ding in a kan hlen cang. Khakha a si cucaah cun a fapa zong a kan pek Jesuh a kan pek. Pathian nih vawlei dawt hringhran nih a fapa ngeihchun te a pek a ti. Asinain a tangah a ṭial chihmi cu zeidah a si? Amah a zummi paoh cu paoh timi kha Mirang whoever believe in him amah a zummi paoh a ti. Paoh nih zeidah a langhter? A fapa Jesuh zum dingah Pathian nih thimmi a nei lo tinak si. Zumtu si dingin khaukhihmi a nei lo tinak si. Nei sehla paoh timi um kho lo. A zummi paoh cu a ti tikah cun kha minung duh thimnak kha zeitluk in dah a rak biapit timi kha a hun langhter i Pathian nih a chiahmi minung nunnak a chiahmi kha kan hman lai i kan ca i a kan pekmi a Fapa Jesuh Khrih zungzal nunnak kan neih khawhnak kha a kan pekmi kha kha thawngṭha kan thei lai i hika Pathian nih a chiah ciami free will hmangin kan thim lai i kan i thim lai Jesuh cu khamtu le Bawipa kan thim lai zungzal nunnak cu kan ngei colh. Free will a kan pek duh thim khawhnak kan pek cu lawng si lo thim ding tiang in a kan chim thim lo ding zong a kan chim a kan chimtu Pathian ṭhiamṭhiam mah kha kha fel tein kan theih a herh ti hi Bible ka hmuh ning si. Se ṭha ṭha kan i lawm. Se atu nai pa le pa nu le nu ti bantuk na van chim mi kha se khaka point chung ah bantuk ah khan deuh ah khan ka van lut tuah lai direct in se kan theih bantuk in vawlei cungah evil thil ṭhalo timi kha cu a um cang i Kha chungah khan Pathian nih free will cu an kan pek tikah a ṭha le ṭha lo kha i thim ding kha kanmah rian tu a si. Nihin ni caan vawleipi ah a buai ngaimi cu zeidah a si ti si ahcun social media thah rua. Si atu lio vawleipi ah a buai ngaimi cu US hika Congress ah zeilo ah biaceihnak ah a um a um cuahmah mi cu zeidah si ti si cun atu hi a voi hnihnak a si TikTok he a si. TikTok tlawmpal te tahchunhnak ka van lak ta hmanh lai. TikTok a si tazan cu i mah cucu Facebook zong kha si ṭhiamṭhiam i Facebook atu a neitu pa hna kha cu an fale a thimi nu le pa hna bak kha ngaihthiam hal dingin khan kha biaceihnak zung bak ah khan ngaihthiamnak zong kha a halter hna i chim awk nei loin ngaihthiamnak zong kha a hal hna. Le chim duhmi cu khaka khan minung tampi nih an zoh i comment an pekmi cu hihi cu policy ṭha tein an nei dih ko. Kum 13 cung lawng nih zoh khawh ding ti bantuk policy ṭha tein an nei dih ko. Vawleicung thil nih a kalpi thluahmah ding ṭhanchonak a si i a cheukhat nih ṭhanchonak ah na lak i a cheukhat nih ngakchia kum ngakchia tete zong nih an zoh tikah kha bantuk kha rawhnak zong kha a chuak i kha pawl vialte hi a tuahtu sual a si lo. A tuahtu sual a si lo nu le pa cung tu ah pei ai ngat cu nu le pa nih fale zohthiam le zohthiam lonak cungah pei ai ngat ko cu zei ruangah dah anmah cu cuti ko cun bialo le bialo cu an hal hna an tuah hna ti bantuk kha a tampi kha a um le atu i TikTok neitu Singapore pa zong kha biatak tein bialo le bialo khi an hal hna i mipi nih cozah kha an mawhchiat ngai hna. Le mah cu ka van chim duhmi cu vawlei cungah hin thil ṭha le thil ṭha lo kha kan hmai ah khan tuah dingmi kha um i kanmah tu nih khan i thim ding kha thim thiam le thim thiam lo ding kha maw mah kha kha a si ko i cungah khan a tuahtu kha ai palh maw timi kha van focus deuh ka van duh i atu Laimi nih kan van ruah lengmang mi nu le pa pa le pa nu le nu ti bantuk gay ti bantuk kha bantuk kha chim lengmang mi a si kha cung deuh in khan ruahnak van ṭhen thiam deuh ka van duhmi te point a um. Mah cucu nihin ni caan ah tahchunhnak ka bia chungah ka van lut colh cang lai i US ram nih cozah pakhat a si. Cozah pakhat a si tikah Pathian nih a rak hmanmi free will Eden dum chung te ah Adam le Evi zong kha free will a rak pek hna bantuk tein sualnak a um, ṭhatnak a um ti a theih ko bu tein Pathian nih cu free will cu a rak pek hna. Cu i uknak te cu a rak pek hna. Democracy uknak te ve ko si a Eden dum ah khan. Cucaah cun US rampi zong ah hin a cozah huap in kan zoh si ahcun cozah nih cozah nih cun democracy ram a si ve tikah free will a pek hna kan ti ko lai cu. Kha free will a pekmi hna kha zumtu kan cuanh ning kha van focus ka duhmi cu Khrihfa kan si le mah hihi vei Pathian a hngal lo eh Biden cu Pathian a hngal lo US cu Pathian an hngal lo timi bia kha a um tawn kha ka zawn te kha bia a point te kha van ṭhen ka van duhmi kha a si. Cozah pakhat nih kha bantuk free will a pekmi kha kamkhat le cun democracy uknak zong a si. Pathian zong nih a rak hmanmi system a si te ko si mu. Mah kha kha US cozah zong nih a hman tikah mah hi hi Pathian a hngalh lo a si maw? Pathian a doh a si maw? Bible he ai kalh maw? Pathian lungput he ai kalh maw? Pathian system he ai kalh maw timi te kha mah cu tu cu van hal kan duh. Kei le kei te pawl an i ummi kong a system sualnak an va an i duh thimmi kha cu va um seh law maw? Kha kha cu second step va si seh law kha kong te ah khan US nih hi bantukin Democratic Party nih nihin ni caan ah gay zong a si ah nu le nu pa le pa umnak zong a si abortion zong a si ah mu kha pawl vialte kha ah hi hi cu mipi duhnak in si ko seh tiin a kalpi mi hi Pathian duhnak Bible ning a si maw timi te kha fianghlang tein chim ding in khan tuzan tuzing kan duhmi si ka long. Oh, a ṭha tuk. Saupi chim zong a hau in ka thei lo mai cu. US hi a sining taktak ahcun zumhnak lei an fak pin hnu, hnulei a kir. A hlan ah 1800 hrawng ah Europe le America ah revival a rak tlung, ṭhanghnak nganpi a rak tlung i a cauk min hmanh ah The Great Awakening ti si. Khan i khan Europe le America i fakpi in a rak hninh i cu ruangah vawleicung dihlak i missionary an rak thlahnak le kan Kawlram tiang i Casnara te le Hakha tiang Laitlang ah missionary an ratnak a si. Khakha America le Europe revival ṭhanghnak ruang a si. Kha ṭhanghnak i a kalpimi Pathian biatak i tlaihnak cu atu tiang ah hin Europe zong an um rih, America zong an um rih. Khakha an min ah Evangelical Christian asilole Pentecostal Christian mah khan si. Asinain mainline church tampi Kawlram le Laitlang tiangah missionary a rak thlahtu Northern Baptist cu atu ah hin a tangmi um loin an rawk cikcek ti cu nanmah America ummi nih nan mit nih a hmuh nan hna nih theih ko. Zei ruangah dah biakinn tampi a lawn kan ti ahcun liberal theology ruangah a si. Cucaah cun atu i America President Joe Biden le a phoih pawl hi zeidah an si lo liberal Christian an si. Liberal Christian nih cun Bible kha biapi a ruat ti lo. Cucaah atu na halmi minung ah Pathian nih minung ah a chiahmi free will right kan nei. Mah kha lawnglawng kha an cawisan cang. Cu right kan neihmi kan duh thimnak free will kan neihmi cu kan thimmi kha Bible ning a si maw si lo kha an zoh ti lo. Bible kha an zoh bak ti lo. Kha kha lam an pialnak si ko. Europe ram vialte atuan vunrang umnak vialte mu Australia zong si ko. Europe ram zong si ko, America zong si ko. Vunrang vialte hi an lam an pialnak cu free will kan neihmi an kan hman tikah Pathian duhnak a si maw ka duhmi hi kai thimmi hi timi a tahnak Bible kha an zoh ti lo. Ka kha lam tlaunak si ko dang chim a hau lo. Cu ruangah cun Bible biatak an kaltak hnu ah. Pathian nih anmah ah a chiahmi free will kha an hmang i atu ah zeidah a chuak? Cu Bible nih a duh lo bikmi kha atu hi an cohlan cang. Ka van rel hmanh lai mu Bible ah hin Rom dal khat cang 20 le cang ruk nak hin hi ruangah hin a chia khami hornak ah Pathian nih hnulei kha a chit hna i zeitintiah nu a simi hmanh nih an nu an sining kha si lo ning ah an thlen. A fah khawh ning cu an sining kha si lo ning ah an thlen. Hi keimah ka lehmi Bible si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa zong nih nu he ningcang te i hman ding a simi kha kaltak in anmah le anmah kha an i duh i pa le pa sualnak kha an tuah. Zoh tu. An free will kha an hman tikah pa nih nu he ningcang te hman ding a simi sex kha man an duh ti lo i an pa hawi sinah hman khan duh cang. Khakha zeidah a si? Pathian nih minung ah a rak chiahmi free will kha a hmannak ding Pathian nih a chimmi kha an zoh ti lo. Pathian zoh ti lo bakin keimah raih si. Keimah duh thimnak kong si. Aho nih dah ka duh thimnak kong ai thlak khawh an ti cang. Si e, minung len minung cu thlak kho hlah e. Mi pakhat nih a duhnak free will a neihmi cu midang nih zeitindah sual a phawt khawh lai? Pathian sermi free will pe hman cu. Asinain kha free will a hman tikah zei nih dah sual a phawt khawh? Pathian bia lila nih. Atu i ka relmi nih khan sual a phawt cang. Khakha a um tuning si. Cucaah cun America te hna democracy kan timi pumpak zalonnak free will right lawng an kalpi i Bible cathiang kha hnulei an chit tikah cun ṭih a nung bikmi dirhmun ah atu hi US a dir ko. Kei cu fel tein ka ti. Taksa lei ah Laimi kan si a fah tuk ruangah US te hna kan kal hi taksa thil ah cun a ṭha tuk me te. Asinain thlarau lei thil i chawnh ahcun US hi ṭih a nung bakmi ram si. Tiah ka ti zungzal mi si. Laimi zong hi US ummi hi tam deuh cu atu ah US boruak nih a hnuh cuahmah hna. Kanmah Laimi lak zongah pa le pa, nu le nu i ṭhitumnak a cohlangtu nan um kho an um kho cang men US ah hin. Mu. Kha kha zei ruangah a ruang cu Bible kha an zoh lo ta si. Bible timi cu Pathian bia si. Minung a sertu, minung chungah free will a chiatu, right a chiatu Pathian nih hin kha a ka a chiahmi right kha ningcang loin an hmang sual lai ti hi a phan tuk caah Pathian nih cun thim ding le thim lo ding kha a chimh hna. Hi cu i thim hlah, mah hi i thim deuh ti Pathian nih a chia. Cucaah Pathian bia zoh lo le i tlaih lo hi kha free will hmangin Satan nih fak tukin minung a hlennak a point ngan bik a si. Tu America vialte sinak si ko. Europe zong, Australia zong, kanmah Asia zong ah hin atu hi a kal cuahmah. Zei ruangah liberal theology nih hin fak tukin kan zumhnak kha hrawh cang. Cucaah atu hi fek tein Bible kan i tlaih i evangelical zumhnak hi kan neih a herh taktak mi si. America hna hi voi thum visa ka sung i cu nu cu voikhat man ka ka ṭai ti lo i America han rak kho ning law Pathian nih ram ti rak kho ning law fak pin ka chim ding mi cu mah kong si. Kan free will hi Pathian nih na duhnak poah rak hmang ko a kan ti hrimhrim lo. A hmannak ding a kan chim. Free will cu a chiah ko. Pathian nih free will ngei ding na kan ser ko. Asinain khakha mah duh paoh i hman ding in Pathian nih a chia lo. Kan hmannak ding tiang kan chim. Cucu khoi kan hmuh Bible ah kan hmuh si. Cucaah Bible ning in na hman lo si ahcun bianabia America cun ngakchia hna i an nu le pa nih an vel ngam lo ti si cu kha vel ngam lo timi kha Pumpak right le free will kha biapi tuk an ruah caah a si. Asiah Bible nih zei ti? Ngakchia cu chimhring hna, fung zong in tu hna a ti ko te. Kha Bible nih a ti komi kha an duh ti lo i cu Bible kaltak tluk i Satan hlennak a fakmi hi um kho lo. Cucu thil sining a si ko. I saupi zong a raih i a rauh i kherhlai len ding hi a um hrimhrim lo. Tawi ten tlang ka van komh ko lai mu. Pathian nih amah he ai loin minung a ser. Chunglei ah free will kan neihnak hi Pathian kan lawhnak a sang bik a si. Sihmanhsehlaw kan chungah free will a chiatu Pathian nih hin kha kan free will kha mah duh paoh i hmang dingin a kan ti hrimhrim lo. Kan hmannak ding a hmun a kan chimh. Kan thim dingmi a kan chimh. Kan thim lo dingmi zong a kan chimh. A kan sertu nih. Cucu fel tein Bible ah hin kan hmuh khawhmi si. Bible lawng lawng nih khan khakha a kan chimh khawh. Cu Bible cu mi nih a zoh duh ti lo, Bible he a khupe a rel duh ti lo i a free will lawng kha a hman a si ahcun ṭih a nung bikmi Satan hlennak rap ah an i foih zungzalmi kha si. Cu pin lei sa um hlei lo. Cu cu si ko. Siseh, kan i lawm. Uh, cuti si ahcun se kha ka zawn te ah khan uh, van hal ka van duhmi cu uh, pumpak kong zong in atu kha cu ram pakhat dirhmun in ka van chimmi kha sale tahchunhnak ka van lakmi sale democracy ram ah khan cun Europe ram zong Asian ram zong ah uh, zalonnak timi te kha mah te kha a thlah piak open piak kha a si i kan hmai ah sualnak a van tam chin lengmang tikah hin atu kan chimmi kan conscience he tu khan ṭha tein cuai thlai a thiam lomi thleidan a thiam lomi caah khan cun sualnak ah tluk chinnak zong a si ko. A thim thiammi nih khan cun thil ṭha kha i thim kha a va si ko hnga i khaka chungah khan kan right kha zeitindah kan hman thiam lai timi kha biapi i hika zawn ah hin uh, American ram kha cu tahchunhnak kan van lakmi si. American kha tahchunhnak van la ko si law kei cu a system te kha fiang deuh in van hal kan van duhmi cu a system te ah khan free ang kan pekmi hi a palh maw palh lo timi te kha ka van chim duhmi kha si i ka van hal duh deuhmi te kha Right a hmangtu nih khan cun an i hman thiam le hman thiam lo sualnak ah maw an hman la sual lonak ah dah timi kha cu anmah biakhiahnak chungtu ah khan a si i right cozah pakhat nih system a peknak ah a palh maw timi kha khakha kha democracy ram khi vialte khi kan zoh a si ahcun kha free kha kan pek hna ṭung lo ahcun atu bantuk i Min Aung Hlaing nih ukmi tlaihkhihmi uknak system tang bantuk khan kan um hna kha um kha kan duh lo. Cucaah cun kha free ca khan kan fight mi kha si tahchunhnak ah. Cucaah cun kha freedom timi te kha mah te kha mipi sinah khan pek kha a si i cucaah cun kan chim a si ahcun Pathian hrimhrim nih khan free will kha kha a tlangpi a hrampi a system kha an kan pek tikah Pathian nih le hi vawlei hi ka pek hna si cun thil sual um thil ṭha um hi hi an palh la an tuah la ti kha a theih cia ko mi kha kha system kha an kan pekmi a si tikah US cozah nih kha freedom a pekmi nak cha in khan van hal chap ka duh deuhmi cu Pathian lila sertu lila hmanh nih khan kha a theih komi kha an kan pekmi a si caah mah kha a system tein khan kan zoh a si ahcun US hi a palh kan ti si ahcun phundang in democracy system a hmangmi paoh nih cu freedom free will pekmi system hi a palh kan ti si ahcun Pathian zong hi an kan pe hmasattu Pathian zong hi a palh ve hnga lo maw timi khan biahalnak kha van tuah ṭhan kan duh. Si Pathian nih free lawng hi rak kan pe sehlaw a duhmi le a duh lomi rak kan chim hlah sehlaw cu atu na hi bantuk Pathian nih hi a palh si ko lai ti cu fawi te. Asinain Pathian a palh hrimhrim lonak cu Minung chungah a chiahmi free will, free choice a chiahmi hi kan hman dingmi kha a kan chimh colh cu. Kan thim dingmi kha a kan chimh cu te. Kan chung i free will a chiatu Pathian nih hin kha free will kan hmannak ding kha chim loin kan um seh law cu kanmah duh paoh hman ding cu si ko lai cu. Asinain Pathian nih kan nunnak ah duh zalong te duh thimnak a chiah lawng a si lo i kan thim ding tiang kan chim. Cucaah ko Bible ka rak relmi ka si cu. Eden dum ah ka rel cang. Adam cu free will a nei. Pathian nih a hman sual lai ti a phan caah na ei si ahcun ralrin warning a pek colh. Cun miphun caah a thimmi hna kha Kanaan ram an luh lai bak ah zeidah a chim? Nan hmai ah thihnak, nunnak le thihnak, thluachuahnak le chiatsernak ka chiah. Cucaah cun nunnak hi i thim u mu. Thim ding tiang a chimh chih. Cucaah Bible ah Biakam Thar ah kan van zoh ta lai pakhat cu Paul nih khan Rom cakuat a ṭialnak ah fel tein a ṭial chihmi pakhat te van rel chih ka duh ngaingaimi cu Rom dal 12 ah khan caang kuanak ah dawtnak cu depdetnak tel loin siseh law ṭhat lonak kha hua u law ṭhatnak kha i tlaih peng u. Ruat hmanh u mu. Kanmah hin duhnak timi will cu duh a si. Kha duhnak nih kan duh ding kha a chim i kan huat ding zong a chim colh. Ṭhat lonak kha hua u law ṭhatnak kha i tlaih peng u. Aa tlaih pengtu ding cu kan free will bak a si. Ṭhatnak kha tlaih ding ah kan cawnpiak. Khat lei kam ah huat ding ah kan chim. Kan free will ṭhiamṭhiam nih khan a huat khawh. Zeicah? A kan sertu Pathian nih a kan chimh caah. Cuticun thil ṭhalo a simi pa le pa i um cu thil ṭhalo bak a si i kha thil ṭhalo kha hua u a kan timi cu si. Cucu zeiruang dah a tuah US nih an huat ti lo. Democracy ram ah an huat lo kan ti si ahcun kanmah right pe si cu ti si cang. Free will kan nei, choice kan nei, right kan nei an ti cang. Asia kha kan right kha Pathian nih nan duh ning paoh rak hmang u kan ti maw? Ti hlah. Kha right a chiatu Pathian nih khan pei thim ding a kan chimh cu huat ding a kan chim i duh ding a kan chim. Khakha a biapi mah khakha atu ah democracy ram nih cun an zoh ti lo. Bible kha an zoh ti lo cu te. America hi hlan lio an tuanbia ahcun Bible an rak zoh bak. America hi Bible bak i dirhmi a si. Bible rel an duh tuk ruangah Europe in an rak zam America ah cun pawl nih cun America ram hen rak dir i Bible bak in an rak dir. Asinain atu caan a kal lengmang kal lengmang tikah zeidah rak chuak kan ti si ahcun Pathian nih minung ah free will a chiah amah tein hmang lai. Cu cozah zong nih a van a van tlaih ve tikah free will lawng kha tlaih, right lawng kha tlaih tikah Bible kha tlai ti lo a thlah cang. Kha a free will kha a ṭhalo bakmi zong kha a duh tikah keimah nawl si. Ah, ai thim tikah keimah nawl si. Hika free choice ka nei, right ka nei an ti cang i Bible kha an kaltak cang. Cucaah Pathian a palh lo. Pathian in minung a free will a chiahmi a palh hrimhrim lo. Zei ruangah a palh lo nak? Thim ding zong a kan chim chih cu te. Huat ding a kan chim, duh ding a kan chim. Cu a kan chim ca, eh, zei ruangah a kan chim? Hika free will kha a tlaih bawh lo ca a tlaih hrem lo ca. Tlaih hrem a si lo caah thim kho, duh kho a si caah duh ding, thim ding tu kha Pathian nih a kan chimh zungzal. Cucu Bible ah Cucu Bible cu an zoh lo tikah cun tlau a si ko cang. America zong a tlau cuahmah i zoh hmanh u. Europe zong a tlau cuahmah i Australia zong a tlau cuahmah ko cu. Zeidah a tlaunak hram? Pathian nih minung ah free will a ka pek. Choice, right a kan pek an ti. a si. Kha an raih kha Pathian nih an duh paoh hmang hna seh tiah a pekmi si lo. Thim ding a chim chih Pathian nih. Thim lo ding zong a chim chih. Huat ding a chim chih, duh ding a chim chih. Kha cucaah cun Pathian hi a palh hrim hrim lo. Free will a rak chiahmi le right a rak chiahmi a palh lo. A palh lonak cu kan thim ding tiang a kan chimh chih cang. Cucu Bible kan hmuh. Cu Bible kan hmuh ning tein Pathian nih a kan pekmi free will kha kan hman i a ṭhami lawng kan i thim a si ahcun Pathian khan ning khuaruah ning tein minung a tinh ning tein a kal tinak kha si ko. Pathian ah palhnak um lo. Cozah zong cu fakpin a palhnak cu democracy a palhnak cu zeidah a si? Bible ca a zoh ti lo. A kan sertu Pathian nih a kan ser chan kha Bible lawng ah kan hmuh khawh i cu Bible cu a zoh lo tikah cun Satan nih cun fak tuk in a kan hlen cang i pa le pa ṭazo in te um khawhnak tiang in a kan hlen cang. Hi Satan hlennak Pathian nih a kan tinhmi si lo. Fel tein kan theih a herhmi si. Kan i lawm. Cuti si cun a donghnak bik ah si mah free will he pehpar in khan Pathian nih an kan pekmi free will, free choice chungin luatnak taktak freedom timi taktak kha zumtu nih kan hmuh nakhnga ding caah hin zeitindah Jesuh nih siloah Bible nih zeitindah Bible ca kan cawnpiak timi te kha Jesuh nih a chim ko i kha kha cu tampi chim zong a hau lo i Jesuh nih biatak nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai, freedom an pek hna lai. Cucaah Pathian biatak kan theih lawng lawng ah hin duh a nung taktakmi freedom luatnak hi hmuh khawh a si. Pathian biatak tel lo cun minung nih hin chunglei nun luatnak taktak a hmu kho lo. A ngai tiah tu democracy kan timi zong hi kan hei hmuh a si zongah lenglei cawlcanghnak ah cun an luat ko lai nain zohhmanh u zei an luat lai lo. Kan hnunglei ah democracy ṭham khat kan kal lio zongah Chin pine cu Kawlram i pine le rai vialte lakah eihmuar corruption a tamnak bik an si. Zohhmanh mu freedom an hmu ko mi an hmuhmi freedom kha zeidah an hman? Corruption an hman cang. Khakha zei ruangah Pathian biatak an hngalh lo caah a si. Pathian biatak hngal lo buin freedom he kan timi democracy kan timi hi a tling taktak bal lo. A ṭha taktak bal hrimhrim lo. Cu kei cu ka ti ko. Kha FB zong ah ca ka ṭial kha. Pathian a ṭihzah lo tu ram hruaitu ngei tluk i rammi caah a poimi thil a um lo tiah ka ti cang. FB ah ka rak ṭial. Cucaah Lairam zong hi kan hruaitu pawl hi Pathian an ṭihzah lo a si ahcun democracy kan ti zongah hin ṭih a nung bak mi dirhmun ah kan dir kho i pumpak nun zong a rawk kho i hruaitu hna nun zong a rawk kho. Hruaitu le hruaimi nun tiangin a rawk. Cucaah Pathian ṭihzahnak ai tel lomi ram hruaitu neih hi atu Lairam ah kan ram kan hruaitu hna zong zoh u. Kei cu Pathian ṭihzahnak a tel lo si ahcun hi ram hi thluachuah an phur hrimhrim lai lo. A rammi ca thluachuah taktak a cang lai lo. Pathian an ṭihzah lawng lawngah ram caah hin thluachuah taktak cu kan hmuh lai. A dikmi luatnak mu zong kan hmuh lai. Cucu kei Bible in ka conh ning kha a si ti kha chim duhmi si. Se kan i lawm. Se a hram a thok i kan van chimmi part 1 kong he siseh crusade kong he siseh atu free will kong he siseh se a donghnak te ah 1 minute hrawnghrang tein a van cover hna na duhmi a um ahcun biachimnak caan ta te kha van si ta seh la cu khawh cun kan biaruahnak kan van donghter te lai. Zeikhum hmanhsehlaw a voikhatnak bia kan i ruahmi crusade timi cu raldoh si. RCM nih fak tuk in ai rak palh i Khrihfabu min in thisa ral a rak doh caah Khrihfa tuanbia ah a muih lio caan tiah Dark Age of Christianity an ti. Cu ruangah nihin ni ah kannih zong nih RCM a chuakmi vialte nih lam kan i palh nakhnga lo. Hi crusade hi hmuh khawhmi taksa ral doh si lo. Satan raldohnak, khuachia raldohnak a si i cu raldohnak kan neihmi cu zei thil hmanh nih a kan donh ding a si lo i Bible nih a caan ai rem ah siseh, ai rem lo ah siseh, chim ko a kan ti caah kalpi ko hna usih. Zei bantuk khua caan zongah hi Pathian bia i raldohnak hi i dinh phung a si lo, kalpi lengmang a herh ko timi kha. Cun hika free will timi cu tuan chim bantuk in Pathian nih amah muikeng in amah he lo minung a ser. Minung tling a simi paohpaoh duhthimnak a nei lai. Conscience a nei lai. Cu a conscience nih cun a ṭha, a ṭhalo a hngalhter lai i Cu thim khawhnak cu Pathian nih a kan pek. Asinain kan thim ding tu cu Pathian nih ṭha tein a kan chimh ṭhan. Nan duh paoh nan free will kha rak hmang ko Pathian nih a ti hrimhrim lo. Thim ding a kan chimh, thim lo ding a kan chimh. Huat ding a kan chimh, duh ding a kan chimh. A kan sertu nih cucu Bible a um. Cucaah hi Bible Pathian biatak hi kan thlah paoh ahcun kan free will hi a sining tein kan hmang kho bal lo. A si lo ning in kan hmang zungzal lai i zeidah phi a chuak? Pa le pa zong ṭazo in tein an i um ko lai. Khakha zei ruangah? Free will Pathian nih a kan pekmi hmannak ding a kan chimtu Bible an thlah caah a si. Bible an zoh ti lo hnu hnu cu si. Bible kan zoh a si ahcun Pathian nih kanmah ah a chiahmi free will, free choice hi ningcang tein kan hman khawh. Cucu Bible lawnglawng nih a kan chimh timi hi a tlang ka van kawm mi cu a si. Kan i lawm, kan i lawm. A ṭha tuk. Si, keimah biahaltu zong nih tlawmpal te conclusion van tuah ka duhmi cu hika hin a ngaimi nu le pa hringtu kan si ah mino kan si ah US ram ah kan um a ram thumnak ah kan um nihin vawlei hi social media in IT in a khatmi ram ah hmun ah kan um cang hna i ralrin awk awareness tuah ding tampi kan nei. Cucaah cun hika zawn ah hin free will kong tuzan tuzing caan ah kan i van ruahmi ah a ummi cu zeidah si ti si ahcun Pathian nih free will ang kan pek. Hi minung hna hi kan ser hna tikah zeitindah duhthimnak kan pe hna lai maw ti si i duhthimnak ang kan pek. Asinain hika hin siapa nih ang kan chimh bantukin duhthimnak pek lawng si loin zeidah tuah hnga ding le tuah lo hnga ding timi kha fiang tein an kan chimh. Khuaruah khawhnak thluak zong an kan pek, hmuh khawhnak mit zong an kan pek, theih khawhnak zong an kan pek. Kha vialte kha Pathian a rianṭuannak a si. Kha khan Pathian nih hngalhnak an kan pek. Rampi pakhat in tahchunhnak ka lak ve bantukin rampi zong nih democracy uknak timi cu kan duh dih. Ho paoh nih Chinmi zong nih kan duh, nihin mi zong kan fight. Asinain kha chungah khan rianṭuannak system timi chungah zeidah tuah awk le tuah awk lo timi te kha Pathian duhning kha kawl thiam a hau ṭhan. Hringtu nu le pa kan si zongah family dirhmun in kan zoh a si ahcun hika ram ah nu le pa nih kan chim ṭheo tawnmi cu hika ram ah cun a sang tukmi ram an si i kan fale nih zeipaoh an theih dih. Chimh chimhhrin ngam le cawnpiak ngam zong an si lo ti bantuk zong kha a chimmi kha kan um len. Sanaten kan theih dingmi cu free will, freedom cu kan pek hna awk a si, tlaihkhih tuk lo ding. Freedom te kha kan pek hna ding a si. Sanatein kha freedom chungah khan an right an hman thiam nakhnga aw hi hi cu thil ṭha a si, hi cu thil ṭha lo a si timi kha cu guideline te kha an ngakchiat tein khan nu le pa nih pek kha cu ṭuanvo kan ngei timi te kha mah khakha tuzing caan ah hin kan van theih ding ah mah cucu van chim ka duh. Cu khawh cun crusade kong he pehpar in a van chimmi kha a ṭha tuk. Crusade a tuanbia lawng kan theih. Asinain kha crusade kha pumsa taksa rak dohnak menmen a si i cucaah cun sunghnak voi riat dohnak chung zongah voi hnih lawng teinak an hmu i a muimi dohnak Khrihfa dohnak tuanbia chung zongah record a rak ummi kha a si. Mah cucu kannih Protestant nih mah cucu an i palh rua, mah hihi an i palhnak si tiah khan a van chimmi zong kha a van si i pastor pa nih bia a van lak thiam ngaimi cu Bible ca chung a ummi cu Pathian rian cu Pathian bia cu out of season and in season zei bantuk dirhmun caan paoh ah timi kha atu lio kan dirhmun caan zong ah si ah hi Bible ca nih hin fiang tuk in a van langhter a ngei taktak in khan a van langhter timi zong kha kan van hmuh khawh. I hi crusade kong he pehpar in thil nihin ni caan ah kan theih dingmi cu zei bantuk dirhmun kan si zongah biaknak cu stop awk ṭha lo timi kha. Cun pastor pa nih a van chimmi ah hin ruah awk ngai pakhat a si ko tiah ka ruahmi cu cheuhra cheukhat peknak kong kha cu hlan ah a chim i ah mah hi cu ruah awk a si ko tiah ka ruah. Asinain tuni kan topic he hin crusade kong he hin a van fiang deuh khun in kai van fiang deuh. Crusade hi pumsa dirhmun in an rak doh ruangah tei loin thih lonak fak tu hi an rak tuar deuh timi kha kan history ah hmuh khawh a si i ningcang loin dohnak Pathian ral dohnak an rak hman ruangah timi kha a si i nihin ni kan ral dohnak zongah hin Pathian nih a duhmi si ko lai luatnak ding caah cun tiin cheuhra cheukhat kan hmanmi zong hi ah cu hlan i RC, RC nih Muslim an rak doh hna an hriamnam he zei he pumsa ral dohnak in an rak doh bantuk in hin mah hi hi zong hi a si taktak ve ko a si ahcun kan dohnak hi ah ral kan dohnak hi kum zong maw a sau chin kho maw asilo sila a thi le lomi zong maw kan tam chin kho maw timi hi teinak cu kan va hmuh te hmanh ah hi nih hin pakhat khat result zong hi kan chungah hin Israel mi pawl ke kum 400 hrawnghrang khual an tlawnnak an roh bantuk in hin kan dohnak zong hi a rohter chintu zong hi a si sual hnga maw timi hi ruah awk ngaingai hi a si ko timi hi tuzing ah hin keimah biahaltu dirhmun zong ka van ruah i mah cucu zumtu kan dirhmun caah big question si te seh law timi zong kha van chim ka duh si kan an kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm pastor pa siapa na cungah kan i lawm kan chimrelmi Pathian nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Si cu vial cun kan biaruahnak van si ko seh law si zan ṭha tuk ne pastor pa. Eh kha si le kha sun ṭha le kha.